Kolomia paro thum nai tongnai lukurano CHUMUI TV nai tongnai rono Tipra hasteni joto lukurano no pilana bisi ketane kha kaham tei hamjamuya paro actually great Tipraland obo nangkung mani no tam ni bagi nangni tong obo social media o thungno bugrani khukti tei chini Tiprasa ni asuk sal bhaige chung manjagi phekya taw manjagi tong tamni bagi obo nang tong kha thungno siu tabunyo social media ni omolota ke khorsa siak hapana kisa ni personally singkaba to obono sanamusung nai ang sanamusung ma haisi tabu nai ni di CPM ni jorabo je ang kemno dusike saya hapana ang a jorani amol ni kisa khok sanamusung ka apro salema tongo jeng pahari bangali bye to aro bye means to a phayung ba ata to phayung ba ata nukung khalai tani nukung khalai kya abo to chini bororok no agi bahage tulai kya sabni busano oro tubui tabu bangai jeng majority o kri kya ngang gasini thai obahage no truk komori thengya sebjagi dongkha obor thungno si haipana phayung ata angka obahai phayung ata nukung khalai tani janjan nukung khalai kya ba oro nok kasaro tabu phaidi khorsa saka oro jabri sing oro bera kasari sing amo batam saja yang kaba obo jabri tabu ni nukung yang tong dia ni nukung yang klasi ni maba te khorsa no jabri ya hakeno tong lain au kaham kok abo to je norong nai ni tabu joint family very good joint family to tong lai mano but joint family wo khorsa ajinai nukung hamdani chathani bini bo cherai bini bo hiksa tong jani hamna ni charna ni oro tamla sayang khaba bo aji bini aji mungo jotono soman kaji lai unga kai soman kai se obo bagna na oba bini je manthai phaitani aro ungkable mayang thango aro khable rjagyang thango ga baike janai do sagrani engke nungo bini aro ni muitukni bo khorsa kai ko tektok khlai maimi songnai ko tektok khlai nai bini somchanai ka tai khoroksa engke bono nungaron bagir hoja purunga kai bos nai ro hosina khoksa ui busuk nung manai maya ei obo hairong ni bagino tini o sebrok sing nangni tongo sing nai nei di sing 65 years sing nationalist party be gadalja sing CPIM ni bo nai nei di GMP regional party no bole oboni yagulo ning nai di ju sarkar pro nini tizia sing thum abo bo regional party no sing unko khlai lekha tabu I50 bo regional party no bo BJP be ma gadal kha to sing 65 years so kebo borok bai mangno tongoi obhai ke ma phakya to sini je santai sini je manthai sini je manani aborok no sing kaham kurung ke bongno singyasa borok chariasa borok riasa obhai ke sing mas malia engke haini bagino tabu sing phaidi saisung bo gana saitongo sing saisung bosai nei lena sing thikebe thikya thangka waisa nai nei lena sing phaidi unjora o du buskangni salo je chongmari wo phaidong जों अबन बागैनो अबनो जों खागै सिनि रिजनल पार्टी नि हिनि सिमि जों तगैदे माना आं साइटिं एडिसिनि कक्ति एडिसि ओ लाइखाना आगि सिनि रिजनल पार्टी नि ngै बो जों अब हाइके साइट कैसार लाइखा बाट जे जों स्टेट लेभेल आव अब हाइ वाइसापन निया ख हाइनि बागैनो ताबु जों सिनि जे आसिक सिक्लाब जाक तंगमानि अब रंनो जों स्राय के सिनि economically, socially, educationally, ang obono mama sawo barbar repeat ma khlayo tai naini dio ojago chini je kormo songsthang mani jing je chini bisho jing preserve khana rangmani haini bagino chini jing kaisa nukung khawai chini power bagi jing solna nangkha tongnani nangkha haini bagino gatati barla ngai thangnayo kaisa BJP rongni jonojati morchani hoite kaisa borok jonosabha haike a jonosabhani bisingtei gobangma koksil chamung Saka je ADC hapang tabuk gobangma rangrok ba gotala khaitongo abo hairok bong kaise koksil chamung abono rogile nang tamu sanamusung aw anta su kuchuk ni borogya haipana a video rongno ba aro je borok tamni bagi thangka abo a video rongno ba nai nekha a photo songno ba naikha aro nukjangma ni gobangma borok tongo chini borok je thanai rok baksa saw NRC sano
baksa sawo chini jonojati rok tebo kaham nani bagi thang dong baksa sawo TTADC o rang kabangma chalai mani obono rang kama khabo hisab ri map obon naina oboni hisab sanna bai thang dong baksa sawo jung jonojati area o chini ADC area no chini ha sano amti rok hini kabangma borongni kabangma kokthai aro nungjakha to angabo so wanao bono tam hini saitalang dana au kaisa wan mai sakok to chini borok please ang koi mungse obose busung sina nango sungno oroi poroi o jora o je butni buskango chongmari buskango kaino thung je sa party rok phanung thun borok kaisa na kaisa bahana kaisa na kaisa obo hai khlayo issues khlayo o issue no tei jate chungno bagi da tongmano kabangma salni simini chungagin simi dege obo hai bagjagino thungjagi pheka ega bagjagi borok aingtike kasati ke rule khayo thung lukurang no rojo si tongbai obono sung katal kai sana ko gya ke bongni borno tam hini jane saitalang kha baksa clear cut sai di mia jen aro tam ni bagai sing bo dabi thang tong bo sanmo thang tong ngangke sung obo wan kaisa question amtinyo tumung to hangke bill ungkorni bagai achu khable TTADC o saldam da salni ni achu lakha kisi sal kisi aboni kisa sal sakangno afru tangai a question dong je BJP ni je opposition tong nai a jagao a thayo borok tangai question khaya bora leader question khlaima ka mara kok arise khema ka mo autam sia saime ko bura to sai tong jotono transparent khai chol unko abono unko jangnai tikol jangnai to haini bagai no o question no borok khlaima ka mo singma ka mo engai ju lukurok saima ka mo abo phungja ka mo bo bill borok bukti khe bo rang budget boro tamung kha engai naini di bisa bisingnei engai je oba haike deramung abo hai khlaima mo yokhangmang no jate ni no sbai borok double engineer triple engine ni government na khlaima no obo hai borok saitok tongo engang kai obono chung wan chung na nationalist je borok bai ka thawoi 65 years sung ta ma khamai abono wan chung phonai ka ke tabuni khlainai rong no kisa jora redi ang kha khlayo jotono kahangbai khlayana ang bongni support kok samabuya ang khoroksa kono warrior no ang khoroksa Tiprasa no ang khoroksa hasini borong no to obon bagina ani koi mungdang ke chung thungno obono bujilai manailene au srai ke chaya tumung chaya tong hangkai chung no mukol busang nuk tongnai engkai buskang ni chong mare no aboni result nujana nujagya obahaika engkai paithak jorao lokorang tamo kok kasar na musang ang thungno no obahaino kasar musong thanchani mario tong thani kebo taw kha koilena joraya kebo khoksa obahaike kha koilei sung bo haisiko mo ma haisiko rang kisa muti phulujagai muti ngai abo haike tonglaya joraya sung nuk hagin simino chongmari ni jora buskang phagyang gaino sakri musur kha u lama muti sram tongo u tui bonor kha nono muti khe rang nai bata tabi increment aborong ni kwang mo phunukjago kongma khlayo obu oro ta thungjak sidi tainge nai ni state government angke sanam sunga ji rang ni tabu je कर्मचारी जब होल्डर जे बुंनि इंक्रिमेंट लो बा ओबा हाइके बुंनो दो DM सु पर्सन 12% हाइके रखानि सामान अब एक्चुअली अब नाइ नै के ताउसु जरा 20% जेटा हाफ सिको बा रुंकाय ताइ रिमेनिंग बियां थांगा नो अब तो सेंट्रल गवर्नमेंट बेनाय थांगा के हाफ से n प्लस आमसुनो रि दं के गवर्नमेंट सर्विस रि मा नरक जब नो रि मा खमु जब के तांगे रि मिया अब खै बोले रि दं मन आरो रां गोबां खायगा के gangke haini bagino job borok sawo 24000 ka hai rekha Tiprasa busung mangkha ba 30% ka nai gangke a jaga ba sung busuk thanai modamde 3টা 24 মোটামুটি একটা সব কও চিনি borok mani janango মোটামুটি 8000 বা something like that I might be I'm wrong gano nakardi jodi na if ang jodi na abo saya sai dong ke but abo haino ang calculation as thanglia might be 5 to 7000 abo haile ka mama kana su jorot naisobai nai ni mokol naikoli to obon bagino chung oborong no saimana nangkha engkai ang obo sama khana ka kisa salsakang borok khorsa khorni okra borok sini sinai borok sai dong oba haike choba khaging yako obo budbu sangkai tai taling gaino bogra je samane aukai grat Tipraland mangkha aba haiya
gada tibula manani bagui ma sai tongnai jeng thyasak no je tongsak no chini thinang ni bagui jongo fight no khlai ma thangnai abusi ge jongoro tumung power phaika bwskang ni salong ga power phaya pano jongbong no achuk thai kaham ke riaui jongo chini demand nong no khlaiui obo khlainani ja obo haike bongno kesarui toni mano engke obo haikhaina ga sing thamjani mari mono tongna nango please ani paithangni koimung tai nongno jotono no obono koimung tai nongno saklaimung norong phaibedi thamjani mari tongjabaidi sin Tiprasa ro khasi bai sidi hambai khulumbai khajotono।